aquí en mi paño, bueno, en mi lavadera para hacer slime. Estoy haciendo yo sola, pero pronto subimos un video los 4. Bueno, vamos a comenzar a poner los ingredientes. Va a ser bórax. Se vende en la farmacia, yo lo compré en México. Resistor blanco o resistor transparente, pero me gusta más blanco. Y una tacita de agua y un bowl. Pero vamos a comenzar agarrando todo el resistor y echando en el bowl. Yo lo voy a echar todo para hacer una buena cantidad de slime. Como es cristalito o así, algo así como cristalino, va a ser como muy transparente, pero no se preocupe. Bueno, hoy se choca. Ahí está. Y aquí tengo, es que como no le echo colorante, no me gusta así blanco, purito. Bueno, aquí ya tengo el resistor. Y también si no tienen bórax pueden ocupar Ariel, detergente Ariel y así. Y así. Vamos a estar algo para moverlo. Yo tengo un cepillo dental. Es que está como que velocidad de rápido este video y no puedo encontrar. Disculpen si no estoy así. Estoy moviendo el agua con mi cargo, con mi carbonato con bórax. Se me está cayendo. Bueno, ya. Y ahora, bueno, es que se me inclina el teléfono. Disculpen por tanto movimiento. Bueno, lo voy a poner aquí a ver si no se ve mal. Ya. Lo hago mucho quitar. Ven, ya tengo aquí el resistor. Vamos echándole poco a poco de bórax. Poquito a poquito. Un agua con bórax. Bueno, ya. Y voy a mover para que se vaya haciendo. No sé si ven cómo se va haciendo. Sale de bola a cero. Y si queda, vamos echando más agua con bórax. Hasta que quede con la consistencia que desearan ustedes. Yo mi consistencia deseada, esta pues no es tanto deseada. Esta es la consistencia que tuve yo, no se estira, pero es como más alta. Y si le voy a dar eso, entonces aún voy a traer el agua. Ay, los tengo de cabeza. Ups, perdón. Los tengo de cabeza. Perdónenme, chiquitos. Bueno, voy a tirar el agua. Bueno, con bórax. Y voy a echar el agua con bórax en el tapacito del para pegar todo el slime que tiene adentro. Y si necesito algo más resistor, y hago más otro más grande. Ya tengo más acá. ¿Te lo enseño? Es que se siente como un poco asquerosito. Pero sí salió más o menos este. Este como que salió más blanco de aquí. Disculpen si me veo como oscura. Como algo muy asqueroso así. Pero esto se ve padre. Cuando vayan viendo que se va despegando del plato es cuando ya quedó. Voy a ir a comprar más resistor, no me tardo. ¡Ay, nos vemos! ¡Wow! Ya estoy acá otra vez. Perdónenme. Es que tuve que ir a comprar otro para que saliera. Voy a echarle a esta cosa. Este como que está más blanco.
unos minutitos. Que quieren primo y se me atoró tantito aquí, no sé. Penguins. Penguin. Ay, no se me ve muy oscura. Que no estoy muy cerca de la cámara. Les voy a cambiar de posición. ¿Listos? ¿Listas? Disculpen si el video está muy largo.